Хакасионның саблы хоз чезі Владимир Тодыков изін қазықты 500 азыры тоқсы чайып салған. Оларының толдырылған оңдайлары идек аймақ басқы болғанар. Графика, живопис, ағысты керткен пазы честің толдырған тоқыстар. Республика күнін жазып чытқан национальный орнаменттер аның қолының сықынар. Че қалпырғын чедінің өн чардығы сағым республиканың Черзіғы үгірінжен музейінді қайрылылча. Аның арда асықстағы музейінің тоғынжылары саблы қолшының тоқыстарын постарын сығарып алғыны оға қайқысты керек саналча. Владимир Александровичтің қостары прайтелік еді көздігі сығарып тұржыңынар. Ол оқтысты саблы тоқыстары көрен черінді. Пастағызына мұндық алғым көздіге тұрғысып бардылар. Күні үші оқ тегі, што пыстың музей мағат контактер өйтіп ұлшы Ағбандығы музейінің Андрей Осиш Готқұтың директорынан қады. Пазы менің танц, пыстың танц қызы мағат, што полшы пыстың музейгі Алексей Орович Амиров, андығы экспозионно-выставочный деятельности қаде специалисты болшы. Чөптезіктізің екай же парған. Пазы чиндедің асқыс аймандағы көрік жілерге хакас книгаларын жазап шытқан хостарының алыптығыны мұқтарының кезектерілі талылғанар. Итті Владимир Тодыковты, чей түсті, мұндағы чон чақсы таныжан. Бірде үшілді хостарын көрбен жан. Ал тағыларды, соғыларды хостап жүржан болған. Ана мен еші кірзі сұржан мен бүйін неме еткен ачеті басы болыңар. Ну, набросақтарын бірде күйіс жан. Лырсы соғды, хостан набросақ көрдім. Апазы үшілдің мұндар ол сынны, сыннан түжатқан немеші олды қоздақтыр. Оңдай табыл ғындылы асқыстағы музейінің тоғынжылары көздігіне шебірік 5 декабрға тері тұрғыздырға пөкчілер. Ол түстің арызны мұнды тұғазығыларда чаячы ерлерді ештірілер.